kok orang-orang bisa sukses? Bagaimana cara sukses? Satu hari saya ke toko buku, saya lihat buku bagaimana jadi orang sukses. Saya nggak punya uang, saya hanya duduk ke sana, saya numpang baca, terus saya pulang. Saya bacain buku bagaimana jadi orang sukses. Sebenarnya nggak perlu baca buku lagi, karena jadi orang sukses itu harus rajin bekerja, dan juga jangan lupa berdoa, dan juga jangan lupa jujur.